Mmi-s umeɣbun, Dda Lmulud Ferɛun, cḍen ay atma, cḍen mačči kra. Mmi-s n tmusni, mmi-s n laṣel, mmi-s n Tizi Hibel, mmi-s n Leqbayel. Dda Lmulud Ferɛun, yura mmi-s umeɣbun, ayen iɛic am netta, am tarwa lɛerc deg i d-yettwarebba. Iqḍeɛ uɛdaw arxis, aɛdaw afransis, luwas, ḥacakum ay atma, 15 di meɣres, di Lebyar. Dda Lmulud Ferɛun d mmi-s n laṣel, mačči n wass-agi, kullec ad t-id-nessekfel, isefra n Si Mḥend U Mḥend, La terre et le sang, Les chemins qui montent, ilaq-aɣ ad d-nettmekti laṣel ar zdat i la nteddu, tamaziɣt ad tili, yes-sen, mebla yes-sen, ɣer zdat mazal, mazal u mazal, kullec ad d-yekfel. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa.